Ukuboko k'umunyamwete kuzomuzanira ubutunzi, bihushanye n'uku kuboko k'umunyabute kumuzanira ubworo. Mbere ahandi handitse ngo umunyamwete akorera abami. None gukora ibwami wibaza yuko aricyo kimwe no gukorera nyarucari? Ukoze ibwami hari akarusho gusumba gukorera nyarucari. Nagira mpanura abantu ngo tugire umwete wo gukora. Hari abantu usanga ari abanebwe, kandi ubunebwe burangwa no kuryamira. Uzobirabe, iyo utewe n'itiro wisanga uri umunebwe, ukumva nta kintu na kimwe wokora. Cumbwira rero abantu baguma baryamye, abantu bavyuka saa 3, saa 3 woba ugikora iki? Uvyutse saa 4, ayo ni amasaha y'akazi. Ubunebwe tubugwanye kuko ni isoko ry'ubworo. Igihugu gifise abantu b'abanebwe kiba kigowe cyane. Igihugu gifise abarongozi b'abanebwe kiba kigowe cyane, ntigishobora gutera imbere. Igihugu gifise abantu batinya uruzuba, ngo ni muci, ngo ni mu rushana, baraba ibihe kugira bashobore kugira ico bakoze, abo bantu bazana ubworo mu gihugu. Icoma tukaba abanyamwete. Icoma abakozi bose uri bamwe bavuga ngo bikorera utwabo bakaba abanyamwete. Erega hari n'uwuvuga ngo yikorera utwiwe, ariko ugasanga ni umunebwe. Ijambo ryavuze ngo ubushwabura muci n'umwana w'ubwenge. Ni ukuvuga ngo muci tukagira ubwenge, ntitutinye uruzuba, tugashwabura, tukamenya ngo igihe cy'urushana kizoza. Urushana ruje bizongora gushwabura, imvura iriko iragwa usanga bigoye, hari n'igihe bica bibora. Ariko umwana w'ubwenge, umunyamwete, arahengera muci agashwabura. Mu Migani 13 umurongo wa 4 haravuga ngo umutima w'umunyabute urifuza ntaco uronka. Ndifuza kuzokwimbura, none wo kwimbura gute utarimye? Akavyifuza imirima yiwe atagiye kuyirima. Umuntu akifuza kuzokubaka inzu, waragiye kurondera ihumbi kugira uzoshobore kubaka iyo nzu? Ariko umutima w'umunyamwete uratotahara, uhabwa ibyo wifuza, kuko wa mwete uca umutwara kubirondera, hanyuma agaca bironka, agaca yumva muri we aranezerewe, aratotahaye, ntaco abuze. Kandi umunyamwete umubonye, abanyamwete bamana amahoro, abanyamwete bamana umunezero, kuko baba bari ku kivi, bariko barakora, bakamenya ngo nzobihabwa n'umwete wanje, kandi akabona ivyamwa vy'umwete wiwe akabiryako. Ubunebwe bubonekera mu tuntu twinshi. Reka tureke ubunebwe bw'abantu bataja kurima, bw'abantu badatonda ku kazi. Urazi abantu batonda ku kazi bacerewe kubw'ubunebwe, abandi ugasanga barasiba. Ujya ugumusiba ucega usaba amakonje, ukabona ntibanagukeneye, ukabona ntibariko baravuga bati oya, reka iyo konje turayigukeneye. Uzoba we wenyene uriko uravugishwa yuko udakenewe. Burya uzobe hange kugukura bizoba vyoroshe cane.